Kia mokowhiti atu tātou ki Tūranganui-ā-Kiwa inaianei, kotahi noiho te rangi e toe ana ki te whakataetae Te Matatini o te Rā. Heoi ahakoa he whakataetae, kei te kitea tonutia te whanaungatanga i waenganui i ngā kapa. Anei te pūrongo a Maiki Sherman. He whakamana i te reo karanga, he mihi hoki ki te hunga kua whetūrangitia. Mō te tira o Ruatāhuna me tērā o te hau kāinga Te Whānau a Kai, he kitenga kanohi, he hokinga mahara tēnei ki ō rātou tātai whakapapa e tūhono nei i ngā kapa e rua. Te Turiki, te Kōtiriki Rangi. Mōhio, kāre tino mōhio i whānau ai i hea, engari, mōhio au, e noho ai i roto Rongowhakaata. He rahi nā, nā, nā āhuatanga, nā koroua, i moemoe ki nā kuia o konei, ā, nā kuia hoki o konei i moemoe, ā, ki nā koroua o roto o Tūhoe. Mō te whānau a Kai he tuatahinga tēnei ki Te Matatini mō rātou, ā, i roto anō i ngā maharatanga ki a Te Kooti, tēnei te tira hou, tēnei haramai nei. He wā tēnei mā mātou o te whānau ki whānau a Kai ki te tū, ki te paoho, ki te whakamohio mai ki te iwi e pā ana ki ā mātou hītori, e pā ana i ā mātou kōrero, whakapapa. Mō te kapa o Ruatāhuna, he hokinga kē ki te mura o te ahi. Ko te pātai nui pea, mena ka kitea tonu i taua ihi, taua wehi, e mōhiotia whānuitia ai rātou. Āe, kai te pērā tonu. Ia wā ka tū ana mātou, me te aha kai te hari i ngā whakaaro o nā tīpuna. Hei te tae te tū ai ngā kapa e rua ki te ātamira o Te Matatini i roto i te wāhanga e kīia nei ko te puna o te mate. He pai rawa atu ki ahau i te mea tēnei taku wā tuatahi ki ētahi o atu o te rōpū, tēnā he he āwangawanga anō. Ko te tū me kī whakahīhī, kai konei a Ruatāhuna, kai konei a Tūhoe, me kī rā ki te whakaputa i nā kare ā-roto. Ahakoa pēhea te whakatau o ngā kaiwhakawā, ko taua āhuatanga anō mō ngā kapa e rua, arā te whakatairanga i te mana Māori. Maiki Sherman, Te Karere.